Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 12 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, Yanrsanrkhof-anr taqhuiq-awq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Tiqpov-aq, smrmuiq smrbaw tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq myawq bi jeqhmq-eu tiq ghaq jawr-awr, myawq jeqhmq-eu tsawrhaq khoerghaq-aq, aqyawf-euq myawqganq ymq dzaeqluf-eu garkawv aqcawq aqyawf-anr tsafgaq lar-euq mae. Khoermirnae, myawq jeqhmq-eu khoerghaq-anr aqyawf kur-awr aernaeq-eu, Nawq-euq garkawv ngar yagaq-eu maqmuiq nya. Nawq nae ngaq-euq myawq jeqhmq-eu carlar dawqtawvluf, ngar jawrgar yurlaf sher. Nawq-anr ngaq-euq myawq jeqhmq-eu ghaq maqpar bigeuf nya nga. Myawq jeqhmq-eu khoerghaq yawqhar yawqha aer-eu, Ngar aqjox-aer janrpaq maqsiq mir-a. Ngaq-euq bawleq ngaq-anr aqyawf-euq myawq jeqhmq-eu ghaq maqpar bigeuf laf-eu nga. Ngar-aq, aqcawq lof-aer mirtsaq-anr duqduq-aer khawf maqmr dzaq coer nya. Aqcawq-anr shardzaq shardawr ir-eu khawf shafdawr mir-a. Nymq-mr ngar heulof-aer noeqtsaev ma. Myawq jeqhmq-eu gar heu hmq maqya mr-aer pyeuf ir khawf, aqcawq ngaq-anr irkanr-anr ha anr naeqlaf ni ngar janr ma. Khoernar, aqyawf-euq bawleq-anr jirdzov khardav-eu bawleq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq-anr aqyawf kur-euq mae. Yawbae ghaq-anr aqyawf aernaeq-eu, Nawr ngaq-euq bawleq-anr jirdzov armyavni dav te. Khoerghaq aer-eu, Tsir 100 keuv dav-eu ma. Aqyawf aer-eu, Hae, nawq-euq carlar sanqbof yur-awr, yawkawr-aer nuir-awr, 50 keuv taef-aer bofanr taq-awq. Khoernar, yawqghaq yawq-anr aqyawf aernaeq-eu, Nawr jirdzov armyavni dav te. Khoerghaq aer-eu, Caer 1000 zeur dav-eu ma. Aqyawf aernaeq-eu, Hae, nawq-euq carlar sanqbof yur-awr, 800 zeur taef-aer bofanr taq-awq. Maqsiq maqdawr-eu myawq jeqhmq-eu tsawrhaq khoerghaq khoerlof-aer yawganr zmq gar bawleq ghaq jaceuq naeq-eu mae. Mirtsaq shiqshaq jir-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawshaef zaqdeuq navmaqtser yawganr zmq nya dzaeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, mirtsaq pyurshuir myawqganq-anr ghoe-awr aqcawq-anr cawqcawq taf-awq. Khoerlof-aer janr nar-aq, pyurshuir myawqganq khoerdeuq byov-ir jir ngae, uqmaq maqbyav zarzir zif-eu jawrduq lafkhoer nawmaf-anr hageuf naeqlaf taef-a. Gar yawnyir lafkhoer sarjax zif-eu tsawrhaq-aq, gar yawhuiq lafkhoer khawf sarjax zif taef-a. Gar yawnyir lafkhoer maqsiq maqdawr-eu tsawrhaq, gar yawhuiq lafkhoer khawf maqsiq maqdawr-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nga paeq-anr nymr kaq taf-eu ghawqmya nymr, yawqha-euq nymr-anr janrdov-euq mrmyawq deuq hawr-eu aryaev arbawr bawrzaq deuq garma gardzer ciqtaq-awr anq-eu gharduq ghaq bif-eu mae. Tiqpov nav aqcawq maqle keuv gar keuvni, ngamaf tseuka ghae-awr taqhuiq-eu zanr mrbyan-eu ma. Ngamaf tsergeuf ngae, pyur banq keuv-anr maqngeur nar-aq, kafae kuqma-anr pyur dawv-anr naeq yaf-awr, irkanr-anr ghof-ir-awr, Uqsoe pyavkhof laf-eu arsiq arluv dzaq-euq ma. Aerkhawf, taqhuiq-eu yanrsanrkhof-aq, aqmyanluf noeqtaq-euq lof-aer maqpyeuf lar-a. Ngaq-euq aqyaer Caevkir-aq, aqyawf-euq nymr maeqshi aryaev ciqtaq duq jaeguir jav-eu mae. Tiqnan-aq, aqyawf-euq nymr larghov zaq-anr nae hawka ghae ngae, yawmuiq-aer dm ghaq taq-awr, uqkhov khov-ma khoftaq-euq aqma tiq ma, aqyawf-euq tseu lafkhoer aryaev arbawr bawrzaq tiqdeuq ciq-anr luf gar yamawr-euq mae. Caevkir-aq, aqyawf-euq yarkmr lafkhoer aqyawf nae mrdov-euq jeq jirjeuq 50 dawqlaf za shaw-euq nga laer laqkhaq tiq caer sawrluf-eu mae. Aerkhawf, pyurbanq keuv-anr aqyawf haw-ir ngae-aq, pyur tiq paev-iq maqanr-a. Taqhuiq-eu zanrsanrkhof mr-eu lafkhoer, aqma khoerma-aq, tiqpawf-iq taqhuiq paq-aer maqghae-a. Aryaer arbawr bawrzaq yur-euq khoer-aq, aernyaf maqnyeuv-a laer aqyawf noeq-eu maqsiq. Aerkhawf, yawnyir tiq hmq-anr dawrcoeni mr-euq khoer-aq, yawhuiq tiq hmq-anr aqdui aqjox-aer mr-eu nga laer siqlar-euq mae. Dawrcoeni aernar-aq, aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer, aqdui-anr kakhof-eu Yeqsur Kali-anr taqhuiq nya-euq mae. Kali-euq maeqnan caw tae-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq gharduq, muiqdui dui-eu taqhuiq-eu zanrsanrkhof-anr, Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 17 lafkhoer boftaq-euq mae. Nawmaf kharmr kharshar kharngaeq khartmr-eu jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Muiqdui dui-eu jeq Sanqpaq-anr bif-awq. Nawq-euq nuima lafkhoer aqyawf-anr jawrduq jeqhuq bif-awq. Nawr kharmr-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr jeqhuq mrnaeq-awq. Yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Yawshuif yawdawr laer aer-eu-aq, nawq-anr bafpo khoertav nae haw-eu maqloq gar aer-eu mae. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huiqdzaeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gheurtuq lar. Maqpar guv ma, arnavni yashaq haw. Nawq ngaq-anr gharduq-awr gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gharduq-awr lavshar irluf-anr janluf